Ia mai se amene e viia ai le Atua. Amene a. Ia, ou te iloa lea ua faafeiloaia le tatou mafutaga po o tatou Matagaluega i lenei Sapati. Ia, le aufaigaluega foi sa galulue mo taitaiina o tatou Aoga Sa i lenei Sapati. Ia, ou te iloa e o se mafanafana foi i lenei Sapati, ia ona o le faafeiloaiga upu lelei. Amene a. Mafai ona e faafofoga ma tatou faalogo faatasi ai ia i le aufaigaluega i lenei taeao. Faapea atu le lenei taeao i lou lava tagata, ia faatalofa atu mai a i le susuga i lana auauna ma le faletua, Pasia Sala, ia, ma le tofi o tatou Matagaluega e le i iluilu lava ma talatala. Tatou te faapenei ma tatou tapuai faatasi foi i lenei Sapati, ia, a o ala o tagata e le o ala ia o le Atua. Ia, faatalofa atu i le susuga i le toeaina ia Koniferenisi, ia aemaise ia susuga ia Tafa i lenei taeao. Faatalofa atu mai, fai lou leo e fai ma fofoga, ia, o le Matagaluega foi, faatalofa atu ai i lau susuga i lenei Sapati. O le lesona i taeao lenei tuuina atu i le liliu Salamo, tusa o Salamo o lona mataupu e 92, faamolemole. Salamo lona mataupu e 92, e fono Tusi Paia. Se i tatou faitau faatasi ai nai fuaiupu ia mo le lesona, fesoasoani mai ia te tatou. Se i amene pe afai ua maua. Ou te na'i te silasila i le i lona fuaiupu e 12. Ia, tatou faitau faatasi e faamata i lona fuaiupu 15, fuaiupu mulimuli. Salamo e 190, Salamo e 92, a o lona fuaiupu e 12, ia faagata i fuaiupu 15. A maua se i faitau faatasi, faitau faamolemole. E tupu loa le tagata amiotonu lelei o Salamo, e tupu tele e pei o le aupasi i le logona. O e ua totoina i le fale o Ieova, e tupu loa i latou i loto ao o tatou Atua. A oo i motinaga, latou te fai mai lava, Malalosi ma taualoa i latou, ina ia iloa ai e Ieova i totonu ia, o lou papa ia, e le o ia te ia foi se aumeaga. Amene. A e silasila i le foi i le faaulutalaina o le mataupu lena e 92, o le fai mai ia viia le Atua ae e te silasila ifo i lalo fai mai o le Salamo po o le pese i le aso Sapati. Amene a? Ia, ae faitau fuaiupu muamua ou te iloa e le fou lau faitau. Ia, fai mai e lelei ona viia atu ia Ieova, ia ma fai pesega i lona suafa le siisii ese. Ua, o le, o le mea moni ia ma le taua e pei ona e silasila i ai ia foi le pese lea o Sapati, o le, o le pese faafetai ia ma le viiga i le Atua. Aua e pei e foliga mai e fitu, o e ono aso o le vaiaso a tatou te pisi ai i mea tatou te feagai ai, tiute ma faiva alofilima. A, e manatua lava le Atua. Ia, ae e pei o le Sapati, a, fai mai le mai upu a le pese lea na fai ma tatou pese faapitoa i lenei Sapati, e ia fiafia nei, a, ma pese o loto. Amene. Aua o le mea moni, a ou fesili atu ia te oe i le taeao nei, a, pe afai o le, o le isi Sapati lea ua tuanai atu nei, pe te aulia mai Sapati lenei. O le tali e leai se isi o tatou na mautinoa e nofo mai ma alaala mai i le taeao lenei. E le i mautinoa lena mea. Ae o le alofa lea o le Atua ma le, ma le tausiga lea a le Atua, lea ua e alaala mai ma ou nofo atu ai. Ae ua faia e le Atua le Sapati, tatou te mafuta ai ma tatou omai ai tatou te tapuai faatasi e ave le viiga i le Atua. O le, o le autu la o le lesona i le taeao lenei, o lea ou te. le tusi lea o Salamo lea e 92, fai mai o le pese i Sapati. A, o lona uiga o le feau mo tagata tausi Sapati. A mea lea, e le o se feau la mo tagata lotu Aso Sa, ia ma tagata o le lalolagi, o le feau mo tagata o le Sapati. O le feau mo oe ma le feau mo au. O le autu la, o tagata tausi Sapati. A mea lea, ia, na e te alaala mai i le taeao lenei o lea ou te tu atu, na mafua ona e sau i le sa, i le sauniga po o le malu lenei, ona e te iloa lelei a, e ono aso e te galue ai, a o le aso fitu o le Sapati lea ia Ieova lou Atua. Peiloai, o le taua o le, e le i iloa e suiga toeaina le lesona i le taeao lenei, ae matou talatalanoa i tua, ia ua amata foi la ona tau, a, tau ova laitiiti foi, a, e, i luma ma le Sapati. Ae, ae, fai mai, fai mai faamatalaga a Pastor Isai, a, tamaloa o le latou nuu, a, aua o le tamaloa o le latou nuu e next door ma le aiga Sapati. E iloa la le au tausi Sapati, e amo mai taga alesi a Sapati, ae fai mai ia le aiga le e le iloa Sapati, ia e manatua le aso Sapati e te faapelei. Amene amen. Pei la o le uiga o le faamatalaga e taeao lenei, o e te alaga mai le taeao lenei, na mafua ona e sau, ona e te iloa lelei, ono aso o le vaiaso, e pule ai ia tatou e tatou feau ma tiute ma galuega. A o le Sapati, o le aso lea ia Ieova le Atua. Amene amen. O lona uiga, e le gata e faapaia malolo ma tausi ai, ae tatou te omai tatou te tapuai, o le poto ia o le Atua. Amene amen. Ia, o le aso Sapati la, e toe fafaga ai tatou. Ia, lea la e vaai i le lesona, o le pese Sapati. Ae a e faitau le, le a foi le, i le fuaiupu ia na tatou faitauina, ona e vaai lea ua pei e foliga mai ua amata ona see ese le upu a le, a le a foi a le Tusi Pese. Aua na amata e fai mai e lelei ona vivii atu ia Ieova, ma ia fai pesega i lona suafa le siisii ese, ia tau atu i le, a, i le taeao lona faamaoni, ia tau atu foi i le po lona, lona alofa. A, o la la e, e, e taua, aua o upu o le pese. Ae ua, e amata mai le pese, ua amata ona fesuiai. E te faitau fuaiupu e 7, ua amata ona sui upu o le pese. A, ia, oo mai i le fuaiupu e 12, ia, ua, ua sui foi le isi fuaiupu. Ia, o le, o le taua la i le, i le taeao lenei, o lou iloa, o lou nofo mai, a, ma lou mautinoa o oe o le tagata tausi Sapati. O le, o le uiga o lau faamatalaga, e te faamaoni o oe o le tagata tausi Sapati. Ia, lea la e silasila se i ou toe pai ai fuaiupu o le, o le a foi o le, lea na tatou faitauina, o le fuaiupu e 12. Fai mai e, e tupu olaola le tagata amiotonu e pei o le pamu. E tupu tele e pei o le avasi i Lepanona. A, tusa e lua laau ua faatusa i ai le tagata amiotonu, tagata lea tausi Sapati. A, te, mau, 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 mautinoa mai, e le o ni tipina o ni, o ni, aua lea ou te vaai atu amata ona toe ia, a, le lesona i le taua e vaai atu ua tele ni, ona faapea lea, e le ni tipina o ni laau le mea lea a tatou lea e fai i le taeao lenei. O le lesona, o lea e faatusa tatou, o le la, e lua laau lea ua faatusa ai, a, le tagata amiotonu, muamua o le pamu, lua o le avasi i Lepanona. Amena! Ea, fai mai loa lea o le a foi fuaiupu e 13, O e totoina i le fale o Ieova, e tupu olaola i latou i lotoa o lo tatou Atua. Ea, tena e te toe, ma le la e toe foi e, e, pei ona fai atu, e, e lua laau, o le pama ma le, ma le avasi Lepanona. E lua, o, o, o le taua o laau ia e lua, pe a oo ina tatou mafaufau ai i le loto, O le pama lea, ia, po o le, po o le niu, palm tree. O le, e ala ona na taua ma faatusa i ai e le Tusi Paia le tagata amiotonu, ona e fai mai le faamatalaga e, po o le a le malosi o le tagi, e lo'u lava le niu. Amene, ae le mafai ona pau. Lona uiga e muamua o lona malosi, e le mafai ona, ona e le mafai ona aveesea. A, ea, lua, o le isi mafuaaga e taua ai le, le palm tree lea po o le paga lea, a, o lona tupu umi. Amene. A, ia, o, e faapena foi la le alasi Lepanona, o, o le, e le gata o lona malosi, o le mauaa, a, tusa lelei lava ma lenei. A o le alasi foi la Lepanona, o se laau foi e tupu maualuga. Ou te iloa e te malamalama e, e lea e faaaoga e fai ai ia laupapa, laupapa lelei. Ia, o le alasi foi la Lepanona lea e, e taua lona laupapa, fai mai e le gata e o fale o tupu, a o malumalu. Amene. Ia, ae fai mai Fuaiupu 13, O e ua totoina i le fale o Ieova, e tupu olaola i latou i loto ao o tatou Atua. Fuaiupu la 14, fai mai, A oo ina ulu sina, latou te fua mai pea lava, e malolosi ma lauolaola i latou. Ia, e te silasila la i le, le, i fuaiupu ia e tolu ia na faitauina mai le tatou Tusi Faitau, o lo o faamatala ai tagata amiotonu. Amene. O le faamatalaina o le tagata amiotonu, fai mai e tupu lauolaola. Ae e le gata e tupu lauolaola, ae o le, o le, o le mea la e toto ai, ia po o le lotoa la e ola ai, e sao lelei lotoa. O la e ola i totonu o le, le gata o le fale o le Atua, a o le lotoa o le Atua. O le, o le taua la o le a foi o le, o le a foi, o le, o le ata lea, te, o le ata o oe. O le ata o au. Amene a. O le, o le faatusa, e ala ona faatusa o le laau o le, e gata e tupu umi, e mauaa. Lona uiga, so o se tagata o le Atua, so o se tagata tausi Sapati, e le gata e tupu lauolaola, a, e tupu umi, ae e mauaa i totonu o le fale o le Atua. O le, e mafai ona ou fai atu i le taeao lenei, o le Matagaluega o le fale lena o le Atua. O le Ekalesia o le fale lena o le Atua. Aua e te alu ese loa ma le fale o le Atua, a, lona uiga e foliga mai la, ua sese le mea lea ua ola ai le laau a le Atua, sese le mea lea ua totoina ai le laau lea a le Atua. A o le tagata amiotonu lea po o tatou lea i le taeao lenei, a, lea ua tautala ai le Tusi Paia, e le gata e tupu lauolaola, ua totoina i totonu o le fale, le fale o le Atua, a, ae fai mai e oo lava ina ulusina, ae fua mai lava. Ua matua le laau. A, amene a. E aua le, e le, e le pepe pea se laau. E tatau ona tupu le laau seia oo ina matua. Ae fai la, a, a oo ina matua, ia, ona maua mai lea o fua. Ia, a oo foi ina matua le alasi i Lepanona, ou te iloa ona maua mai ai lea o laupapa lelei ma laau lelei. E le ta mai ni laupapa i ni laau moto. A. Amen. A le, a le upu na faamatalaga a le Atua. Ia, ae e te maitauina mai i, a, lea la, lea la ua toe foi i tua fuaiupu e 7. Lea la, a e toe foi la i tua fuaiupu e 7, na e, na e vaai lea. E a pe a tatou faitau faatasi fuaiupu e 7? Ae, a e silasila fuaiupu e 7, e le o taua mai po o fea le mea lea e, lea e tupu olaola ai ia vaoiti. Ae pe foliga mai o lea foi e tupu lava i totonu o le lotoa o Ieova, le fale o Ieova. A, amene a. Ia, lea, lea la e te maitauina mai i, ia, fuaiupu ia na tatou faitauina, a, lea le se i toe, na ona ou toe pai ai ai. Fai mai e tupu, o le tagata amiotonu e tupu olaola e pei o le paga, e pei o le arasi i Lepanona. A i fuaiupu e 7, fai mai e, e i ai foi isi mea e tupu olaola, a e, ae tau o le Tusi Paia fai mai o le vaoiti, E tupu olaola foi ma funa mai. A o lona vave, a, e funa mai o le fuga a tagata amio leaga po o e fai amio leaga, e faapea i latou ina ia faaumatia e oo i faavavau. O i la e tau mai ai, e i ai paga ma le alasi i Lepanona, ae i ai foi ma vaoiti. Ia, o tagata amiotonu e tupu lauolola, a le tagata, lea lea e faamatala i fuaiupu e 7, a, o le tagata amio, ia, te iloa, e tau loa le tagata amio leaga, o le tatou mafaufau lea i le, i tagata la e i fafo, tagata la e ona ma mamoe i le auala, a, tagata la e faataui, fa, la e, a, drug dealers ma, a, tagata e le, e le iloa le Atua. A e, ia e iloa, e i ai foi le au amio leaga i totonu o le fale o Ieova. Tagata amio leaga i totonu o le fale o Ieova. Tena e te silasila i le Tusi o Salamo, e foi lau Tusi Paia, Salamo, na ona ou pai ai e faamaoni. A maua se isi fai, faitau mai mo au fuaiupu e sorry, e le o Salamo, le Roma e 8. Faitau mai le fuaiupu e 6 ma le fuaiupu e 7, faamolemole pe afai ua maua. Ia, na o, ua lava lena, o le, o le, o le point lea ou te taumafai e tau faaataata atu i i, a, o le, leaga e pei lava ona ou fai atu, e le o, i le fuaiupu lea e 7, e le o tau mai ai po o fea le lotoa lea e i ai vaoiti. A, lona uiga a tatou o ma tatou mafaufau loloto ai ai, O le, o le, o le lotoa lea e i ai le pama ma le arasi i Lepanona, o le lotoa foi lena e foliga mai o lea foi e i ai ma vaoiti. Ia, o le fuaiupu la lea e 7 e fai mai o tagata amio pei la lea na ou fai atu. E te, e te faalogo loa i le tagata amio leaga, o le alu lou mafaufau tagata la e ona ma moe i le auala. A, tagata le fasi tagata ma fasi o tagata. Tagata le falepuipui. A, ae vaai lelei i le fuaiupu ia e te iloa ai, e i ai tagata e lotu, a, a o tagata e ita i le Atua. O le loto i tino, o le ita i le Atua. A, o le le usitai i le Atua, a, o le ita i le Atua. E, e, e mafai la ona fetuunai faapena. Lona uiga, o le se faamatalaga faigofie e te malamalama i le lesona i le taeao lenei. Afai e te le o usitai i le Atua, e le o oe o se pamu, ia po o se arasi. O lea e te i ai i totonu o le Ekalesia, ae afai tatou te le usitai i le Atua, o tatou la vaoiti. A mea lea, e, e, e vaai la tagata, fai mai e, e tupu mai, e tupu olaola foi, aua le faamatalaga fuaiupu e 7. E le, e le gata i tupu olaola, e, e afuga mai foi. A mea lea, a o lona eseesega ma le pama, a, e, o le, o le pama ma le alasi, e ulu sina e fua mai lalo, a o le vaoiti lea, fai mai e fuga mai, ae e faatali ma, ma tuu e faaumatia e faavavau. Ia, o lau tatalo i le taeao lenei, e le o tatou o ni, ni vaoiti. E mafua ona tau ma lavea tatou o vaoiti ina ua tatou le usitai i le Atua. A, na ona tatou a, tau o tatou o tagata tausi Sapati, ae tatou te le o usitai i le Atua ma le finagalo o le Atua. Amene. Aua, aua la le avea Sapati e faamoea oe. Amene. Aua, aua ne i avea le Sapati o le Atua e te faapea lea ua e i totonu o le upu moni, na faamoea lea o oe. O le uiga o lau faamatalaga, ua e manatu ai, ua, ua e pama, ia pe ua e avasi i Lepanona. Ae te mea e te vaai, vaai loloto lava oe ia te oe, ia ma au foi ia te au. A, po o le a se mea o la e fai e Satani ma le tiapolo, Amene a, i lou soifua ma lou ola e tatou te le usitai ai, ia ma tatou le faalogo ai i le upu a le Atua ia te i tatou. Ia, e i ai paga, ae i ai foi ma vaoiti. A, lona uiga o le Ekalesia a le Atua, e i ai paga, e i ai foi ma vaoiti. Ia, o paga la ma arasi, e iloa le ola faaleagaga. Leaga e fua mai fai mai e ulusinā, ae e fua mai lava. Ia, ae e iloa foi vaoiti. Amene. E iloa foi vaoiti i mea e fai i totonu o le Ekalesia po o le galuega a le Atua. O le o isi taimi o vaoiti lea e faapisapisa le mea. Amene. E tau fai mea lelei, ia ae faalavelave ia vaoiti. Pei la ona ou fai atu i le lesona o le taeao nei, nei aua, aua e te vaai fua i le isi tagata, a te e te silasila ifo ia te oe, faapena foi ia te, ia te au. A, a i ai se mea o, o ou faia e le o tusa ma le galuega a le Atua ma le, a, e le mafai ai ona, a, e te vaai ai i le, mea foi i le ata. Ae, ae vaai laau e tupu faatasi. E tau fai tuli uma le la. Amene. A i ai la laau e, ma e te vaai foi i ai, e pipio uma le la. Le mea e oso e fai la. Amene. Ia, ae a i ai la le laau e tuai lana ola, ona e vaai loa lea, o lona mafuaaga ona o lea ua faapaologia e le laau e tupu lana ola. Amene. Te iloa o le isi taimi e manaia le vave o le ola, ae vaai po o le vave o lau ola lena e ala ai ona paologia le isi na e tau le ola ai le isi laau na e oo i fafo. O le uiga lena o le lesona i le taeao lenei, ae tele taimi tatou te vaai ai i le isi. A, e te vaai ai i le isi tagata, a o le taua, e vaai pe e le o avea oe ma se, a, amene, e le gata o avea oe ma se vaoiti, e tupu olaola, aua e te vaai atu e manaia mai, a o lona lave fai mai e faamatia. Ea, e i ai la, e i ai paga ma arasi, ae e i ai foi lava vaoiti. Ea, silasila la i le tusi o Mataio lea e 13. O lea ua siitia mai foi po o 30, ae faitau e, o le faataoto atoa le a foi le mea na i ai. A o le fuaiupu e 30 o lea, o le iuga lea lea na fai e matai. Fai mai lea o le matai, tuu ia ia tupu lua pea. Seia oo i le seleselega, a oo atu i ona po e selesele ai, ou te fai atu ai i e selesele, ia outou muaʻi faapotopoto mai le titania ma outou fusia i fusi e susunu ai, a o le saito tou te faaputuina lea i lou fale falesaito. Ia, a, ae toe vaai lea foi i le faataoto lea, o le matai ma le, na lulu lana, i lona, i lana faatoaga o le saito lelei. A o le mea ua tupu ua momoe tagata, ae sau le leo leaga, ia o Satani. Aua o le mea lena lea e fai e Satani i totonu o le Ekalesia, e le kea Satani, e le popole Satani po ua i ai i totonu o le Ekalesia. Amene. Ia, vaai mai lea, o le mafuaaga lena e fai atu, aua ne i avea Sapati e faamoea oe. E le kea Satani pe te le aso fitu, a pe te lotu i le Sapati. Leai, e sau lava Satani, e taumafai Satani e lulu le titania, a, i o tatou loto, ina ia aveese le taua o Iesu ia te i tatou. A, ona tupu lava lea o le saito, ae tupu mai foi le titania. O le mafuaaga, ina ua e faatagaina Satani e lulu le fatu i lou loto, ia mo tatou loto. Ea, ae fai mai Iesu, lona uiga, o lea foi la e tautala i le Ekalesia i le taeao lenei, fai mai Iesu, tuu e tupu lua. Te iloa, e i ai nisi taimi, mea foi, ma le faifeau o le tagata. Ae ou te iloa foi e tele ina tupu i totonu o le Ekalesia le mea lea. Amene. Tele, tele o taimi e manao tatou e tausee le Titania lea i totonu o le Ekalesia. E le o se mea lena tatou. E oo lava le faifeau, e le seia e se faifeau se Titania. I le taimi nei le faatoa sei le Titania i le taimi o le seleselega. Amene. Ae fai mai Iesu, tuu e tupu lua. Te iloa, leaga e lelei le tupu lua e alu alu toe liu saito. E ese ituaiga faatoaga, faatoaga a le Atua e liu. E te le talitonu i ai. E te iloa, e vaai lea i le ata. E mafai e le vaoiti lea ona suia e fai ma paga. Ae te iloa e tele foi paga ua sui ma e fai ma vaoiti. Amene. O le faatoaga lena a le Atua e liu pe a ona e sui ma tatou gaua'i i le upu a le Atua ma le Afioga a le Atua, faigofie ona suia o tatou tagata. Le Titania, faigofie ona fai ma saito. A o le taua lena, afai e te tau fia vele Titania i se taimi, aua e te faia. Lea ou tautala i totonu o le Ekalesia. A i ai tagata i totonu o le Ekalesia ua e manao e faatea, e le sau problem lena. Amen. Faapena Iesu. Ae te iloa le mea e fai e tatou, tatalo mo tagata. Te vaai la i ai o le suiga o le Ekalesia sa tele Titania, a o le a sui le a tele saito. Amen. O le Ekalesia sa tele vaoiti, ae fai mai ua tupu lauolaola e pei o le paga ma le amasi. Amen. Lona uiga, o le isi la vaega lea o le lesona i le taeao lenei, tuu e tupu lua, e i ai le taimi a le Atua. Te iloa o le taua lena i lou, i lou, i le teu i lou mafaufau ma tatou loto, e i ai le taimi a le Atua. Amene. E le o nei, ae te iloa, le iloa po o taeao, na e vaai ai i le suiga a le Atua. Ae a ona sui e le Atua tagata, ona faaaoga foi lea e le Atua le tagata e te ofo. Amene. Amene. E i ai vaoiti e nofo mai le taeao lenei, ae a oo ona sui e le Atua, o le lumanai lena o le galuega a le Atua. Taimi lea e te soifua ma tatou ola ai. Ia, faasolo le lesona. Lea la la a tatou vaai i le mafuaaga e mafua ai ona tupu olaola le laau a le Atua. Ae pe a faitau faatasi le muamua Peteru le 2 fuaiupu e 2. Amene. Faapei o le tama meamea faatoa fanau mai. Ae vaai foi lea i le taua o le tama meamea lea. Po o le a le pepe? A o le uiga o le pepe lea, e naunau i le suasusu e le suia. A o le suasusu lena lea e mafua ai ona tupu. Le tama meamea lea ma avea ma tagata matua ma tama malosi. Amen. Ia, tuna te liliu le muamua le Korinito mataupu e 3, me silasila le fuaiupu e 2, a mo se isi faitau mai mua faamolemole. Muamua Korinito mataupu e 3, a lona fuaiupu e 2. Faafetai. Fai mai ia, ia le aposetolo, vaai mai ia Petelu, a, ia naunau le suasusu e suia ina ia tutupu ai. A, O le taumeamea lea e naunau suasusu. Ia, a o i le tusi lea o Korinito, fai mai le aposetolo, na ou fafaga ia te outou i le suasusu, a, ona sa outou le lava i ona po e tatau. O lona uiga, o le taimi la e tamameamea sa fafaga i le suasusu. A lea ua oo mai le faaiuga fai mai le a foi faamatalaga a le aposetolo, a lea ua oo mai i po nei, na e tou te le o, a, Amene. O lea ua oo mai lava i le taimi lenei, o na e tou te le o tutupu lava. Amene. Ua uma ona fafaga i le suasusu, e i ai stages o le olaga o tagata. E le pepe pea se tagata. Amene. O le mai le mai le mai le pepe, ia seia oo ina totolo, savali, malosi, faifeau, faigaluega. Amene. O faasologa uma na o le soifuaga o le tagata. Ia, o totonu foi la o le Ekalesia lea e tautala ai, sa i ai le taimi na tatou pepe ai, lea ou tautala faaleagaga. Lea la e a foi e fetaui lelei ai lava le upu a le Aposetolo o Petelu. Fai mai ia Petelu, taimi sa tatou tamameamea ai, sa tatau ona tatou naunau i le suasusu e le suia. O le suasusu lena, o le meaai lena e fafaga ai ina ia tutupu ai tatou. Ae le o faaletino, o la e tautala i upu. A, o le Tusi Paia, na e faalogo ia ma tatou aai ai faaleagaga. Ia ae fai mai le aposetolo o Paulo, sa fafaga outou i le suasusu a lea e oo mai lava i le taimi lenei tou te le o mafai lava ona malolosi, tou te le o tutupu lava. Amen. Ia, o le taua la o le a foi, o le ola po o le tupu o le laau, ia ma tupu lauolaola, ma maualuga, ma mauaa, e le gata e le ai le suasusu o le upu a le Atua, ia a ia soifua ma ola ai. Amen. Ia, 2 Petelu 3 o le fuaiupu e 18. E a pe a faitau faatasi faamolemole? Faitau. Fai mai, a ia tutupu outou muamua i le alofa tunoa. Ia, e te faitau faa-Peretania pe tau ese lona faamatalaina. Fai mai e tatau ona faaalia le upu moni lea ia tatou. Amene. Ia, ae o le se isi faamatalaga e faafaigofie ma tatou malamalama i le taeao lenei, o le manaoga o le Tusi Paia, ia faaalia le upu moni lea ia tatou, ina ia mafai ona tatou ola ai. Ia po o le alofa tunoa lea o le Atua ua ia te i tatou, e tatau ona faaalia, e le gata na ona tatou alalaga ai ma tatou pepese ai, a ia faaalia mai o tatou tagata ia le truth po o le upu moni. Amene. A o le isi vaega taua e tutupu ai, e muamua ona e iloa le alofa tunoa ma e soifua ma tatou ola ai. Lua, na aumai lea e le Atua le poto. Poto i o tatou mafaufau, tatou te iloa lelei ai ia auala a tiapolo, ia po o faasese a le tiapolo. E mafai ona ou fai atu i le taeao lenei, o le vaoiti e faasese gofie. Amene. Aisea? E le o, e i ai le poto. A, la, la, o le mafuaaga la e tamameamea. E le o mafai ona oo i le fua o le tagata matua. Matua i le upu moni, ma le iloa lelei. O le taua lena o le faamatalaga a Petelu i i. Fai mai, ia tutupu outou i le alofa tunoa, atoa ma le poto i lo tatou Alii, o lo tatou Faaola lea o Iesu Keriso. Ae te vaai la i la foi le Iakopo le 3 lona fuaiupu e 17. Amene. A e silasila i le Iakopo na e 3 fuaiupu e 17, o le, o fa, e faamatala e Iakopo, fai mai o le poto mamā. mai luga. Ia, te iloa lelei pe a tatou liliu ai ae faitau mai se isi. Faamolemole. Faafetai. Ae ou te faafofoga tasi lava lea i lau faitauina, ina ia mafai ona toto i o tatou loto. A o le poto mai luga, fai mai ia, ia, ia Peteru, Ia tutupu outou i le alofa tunoa ma le poto i la le Atua. E le o le poto e sa aoaoina i totonu o le faleaoga, a, po o le poto faalelalolagi. O lea e tautala i le, i le poto a le Atua. Ia, o le, o le poto la lea a le Atua, Lea e tautala ai le le aposetolo Iakopo, a, e fuaiupu 17, fai mai a o le poto mai luga e muamua ona mama, a, ona, ona lisi mai loa lea o tagata e, e a foi e agavaa i ai le poto lea. O e filemu, a, silasila foi lea i ai. I le ua filemu malu, gana gofie, tumu i le alofa, ma fua lelei, e le alofa ʻaupito, e le faatagafai. A, o le, o le, o le poto lea o le, a, a le Atua, e, e special mo tagata ia. Aisea? Leaga o le poto mama. Amene. E, e te, e te silasila foi pe a ona faalautele. A. Tumu i le alofa. Tela o le, o le, o le poto mama e tumu i le alofa. E le mafua ona fai. A, leaga e, e i ai mo, mo le, o le alofa foi lele Alofa pelo ia tulou. A, o le, ia, o le alofa oso. A, amene a. E, e le faapena le, le poto o le Atua. A, o le poto o le Atua e faamaoni ai le alofa. A, o le a le isi mea e a foi e, e mafai ona aumai se lesona mo tatou? Fai mai a le, o tagata e filemu e agamalu. Amene a. E taua te au le faamatalaga pa Suisala lea e masani ona fai soo. Mai Suisala e a foi faaeteete lava i tagata e pei e filemu mai. A, ae e te, e te ifi ai. A, amene a. Te o, o, o i ua pei ua tau sui ai lau filemu. A, amene a. Ae, e, e te vaai lea na o le faamatalaga e se'i e ala mai i mea foi i taeao nei. Ae o i e te iloa ai, o le filemu, o le poto mama mai le Atua, o le filemu lelei. Amene. Te iloa ai, e vevesi tagata i totonu o le Ekalesia, ae le vevesi tagata o la e i ai poto mama. Vaai foi lea, tutupu outou i le alofa tunoa ma le poto, a, ma le poto iā lo le Atua, le Alii o, o Iesu Keriso. E le o se poto o tatou, a, a le poto o Iesu, lea ua faapotoina ai tatou. O, o le, o le se isi la faaupuga a le Tusi Paia, te iloa, o tagata poto mama, tagata filemu. Amene a, e le, e le faalafia foi lele, e le i ai se isi filemu i tua atu. A, pe tau faalafi mai lana filemu, ae i ai ia, ia uiga leaga foi ia i tua. A, leai o, o le poto mama. O le, o le isi upu lea e faaaoga i ai, fai mai e gagagofie. Ia po o le tagata e, e faigofie lona loto. Faigofie ona talia. Amene, faigofie ona talitonu. E faigofie ona fetuunai ona lagona e fua i le isi tagata la e vaivai. Amene. E le fai foi lea i le i lona lagona ma lona poto ma lona iloa, a, ae iloa fuafua i le isi ona uso, le uso a auauna. A, ina ia mafai ona, ina ia mafai ona maua foi e le isi tagata la e fia maua le ola. Amene. Ia, silasila foi i le 15. A ia amio faamaoni i le alofa. A, lea foi la ua, ua toe aumai le alofa. eseesega o le alofa muamua, o le alofa tumua, o lou iloa o le mea na faia e le Atua ma le faamatala a le Atua. Lea la ua e tupu ai ma avea oe ma tagata ua maua le poto mama, le poto mai le Atua. A o le amio faamaoni lea i le alofa, o lou tagata ua faaalia, o lou soifuaga auauna i le alofa. E te le faia i se fusi, e te le faia ona o se faifeau, e te le faia ona o se viiga, ae e te faia ona o le alofa. Le alofa ia te ai? Le alofa i le Atua. Ia po o le alofa, po o le alofa ia Iesu. Fai mai, a ia amio faamaoni le alofa. Ia, vaai la i fa, silasila la i faaiuga o le mau. O ai le faatusa i ai le amio lea tatou? Ma ia tutupu i tatou ia te ia i mea uma. O ai la, o ai lea le tautala ai faasino i ai? O la tautala ia Iesu. Amen. O lona uiga o le faamaoni lea o le alofa lea na fai e faatino e Iesu, a, i le soifua auauna o Iesu, le soifua na tuuina atu, a, o le ola atoa na ofoina atu i le usitai. A, lona uiga, o le alofa foi lena lea na manao le Atua e aumai ia te i tatou. Amen. Lona uiga e manao mai ia amio faamaoni i le alofa, ia tutupu i tatou ia te ia i mea uma. Lona uiga, a i ai se mea e manao le Atua ina ia tatou faataitai ai, pe i ai se isi e mafai ona tatou faataitai ai, faataitai ai Iesu. Afai na ave uma e oo lava i le soifua o Iesu na ave uma, o le tutupu foi la tatou, ina ia faataitai i le soifua o Iesu, o ia o le ulu, a, o le ulu o le Ekalesia. Lona uiga e tatau foi la ia tatou, afai na ave uma le ola o Iesu, o tatou foi la, a fia faataitai Iesu, o le ola uma foi la e tatau ona fuaina e Iesu. Amen. Ae te iloa e oo ia te au e faigata. E sao? Amene. A o le taua lena o le manaoga o le a foi o le Tusi Paia ma le lesona i le taeao lenei, e toe faamanatu mai ia te i tatou, o tatou o tagata tausi Sapati. Ia, o tatou o tagata lea e tau e le Tusi Paia o tagata agatonu. Amene. O le, ia, vaai, e tele taimi e excuse ai tatou e leaga e leai se matou amiotonu. Muamua e sao. Lua, tuna'i ai ua uma ona tau amiotonu tatou. Ia, e sao pe sese? Ua uma. E le toe i ai se isi, o lona uiga, o lea ua tau amiotonuina i tatou, ae faitau lelei lava la i le foi, i Kalatia e 20, ua le toe ola au. A, a o Keriso la ua ola. Lona uiga afai e te, tatou te toe excuse e leai se tatou amiotonu, o tatou pepelo i luma o le Atua. Lona uiga, e ui lava tatou o tagata le atoatoa, ae matua tatou sulu ma le ulu ina ia fai amiotonu e pei ona, ina ia faataitai tatou e ala i le soifua na afio mai ai Keriso i le lalolagi lenei. Amene. E ui lava la e afio mai Iesu e le i atoatoa tatou e le i 100%, a la ua uma ona tau amiotonuina tatou. Amene. O le mafuaaga lena lea e ala ai na tuu uma lava mea tatou te fiafia ai, ae te sau Sapati ma tatou mai Sapati. Aisea? Leaga ua uma ona tau amiotonuina tatou ia Iesu. O lea la tatou te saili le amiotonu a Iesu. Amene. O lea tatou te fia maua le amiotonu lea ina ia tatou i ai i le ola e faavavau. Ai, vaai foi lea i le faaiuga o le fuaiupu, o le ulu lava ia, o ia foi o Keriso. Amen. Aua e te faataitai i faifeau, pe te faataitai i toeaina, pe te faataitai i se isi. Ae manao e te tupu, e te, ina ia e tupu e pei o Keriso, faataitai ia Iesu. A, o ia lena e atoatoa i ai. 2 Tesalonia muamua fuaiupu e 3. E tatau ona matou faafetai e le aunoa. i le Atua ona o outou i lau sole, faapei ona tusa, auā ua tupu tele lava lo outou faatuatua, ua faateleina foi lo outou fealofani o outou uma lava taitoatasi. E lua mea taua ia, e i ai a, o le soifua o le tagata ua tupu. A, ia po le, po o le ola foi pei lava le tatou Tusi Faitau i le taeao, o le tagata e ta'u ai le Tusi Paia, tagata amiotonu, lea e le faaigoa o le pama po o le alasi. A, o le pama la po o le alasi, e tupu le faatuatua. Amen. E tupu, e mafua ona maua ai. A, ia, lea, lea la, lea la toe faamanatu le mafuaaga ua ala ai ona faasino i le Tusi Paia le pama ma le, ma le alasi. Muamua le mauaa ma le tupu uma, tupu maualuga. A, ia po o le tumau. E mafua ona tumau tatou o le faatuatua. E ai sao. A mea lea, e mafua ona e nofo mai le taeao lenei, seia oo lava i le aso e afio mai Iesu, o le faatuatua. Ae vaai la i le taua o le mea lea e manao le aposetolo Paulo e toe faamanatu ia Tesalonia. Ma o le afioga foi lena po o le upu lena e toe faamanatu ia te i tatou. Fai mai le aposetolo, E tatau ona matou faafetai i le Atua ona o outou le uso. Aisea? Aisea e ala ai ona faafetai le Te e leai se tagata e fia faafetai i se mea le i tagata le lelei, ia po o ni mea le lelei. A, ae e mafua ona oso le agaga fiafia ma le agaga fia faafetai, ona e vaai atu le aposetolo i totonu o le Ekalesia i Tesalonia, o tagata e tupu le faatuatua. Tupu le faatuatua. E faapefea ona iloa e tupu faatuatua e iloa le mea e fai. Amene a. Se ma se amene mo wai ni Sapati. Le o le Sapati nei, e le o se Sapati na fuafuaina. E oo lava ia te au. O leva na, o leva na, na talanoa ia Pastor Suisala ma Pastor Amatani, tatou taitai Matagaluega muamua, ma faailo le lagona. Ia, toe talanoa mai Pastor Suisala ma ma talanoa. Ia, fesiligia foi lea. Amene. E le, e le i ai ma so'u mafaufau, o le Sapati lenei, aso 10 o Tesema, o le a tatou mafuta ai faapenei, a, e valaau ai le Ekalesia, e vaelua ai le Ekalesia ua. Amene. Ae vaai foi lea i le, le taua o le faamatalaga a le Aposetolo, matou te faafetai, a, ona o outou. Muamua, ua tupu tele lo outou faatuatua. Amen. E mafua ona tupu le faatuatua, ua iloa i galuega. Amene aua. Amen. Te o le taua lea i tatou iloa auauna i le Atua, e le o se galuega a tatou. Pau lava le mea a tatou e fai, o le auauna e tusa ma le valaau na valaauina ai tatou e le Atua. Afai ua tatala e le Atua, talia i o tatou loto. Amene. Tua matua tatou fiafia, auā o i lea ua faaalia mai ai, so le tele pama ma alasi i totonu. Totonu o wai. Amen. Ai to te iloa e i ai foi nai lao iti. A o le moni. Amene. Lau tatalo aua ne i ai se lao iti. A ia avea uma e tatou o pama e tupu ola ai, ia ma alasi e mauaa mo le galuega a le Atua. O le isi, o le isi la vaega taua e te silasila i ai, e le gata i tupu le faatuatua, ae fai mai ua faateleina foi lo outou fealofani. E leai se eseesega o le tupu lea ma le faateleina, o le tupu tele ma le faateleina, e leai sona eseesega. Amene. O lona uiga, o la e faaopoopo lava i ai. O le faatuatua e faaopoopo, a o le fealofani foi e faaopoopo. Ua tele le fealofani. Pei ona ou fai atu i le aso lua, te iloa e faigata ona tauavae ia aua o lena ua matua, matua tupu tele lava le fealofani. So se ekalesia e fealofani, ekalesia e tupu ma ola. Te le o fai atu e le tupu, e le o tupu ia break even. Na e tupu. Amene. Ia, ou te le o fai atu foi e le o tupu St. Albans. Leai, o la e tupu. Amene. La, o la e manuia. Ae, o ki e lua. Amene. O ki e lua e toe faamanatu i totonu o le tatou Matagaluega, ma e Central Victoria, o le manuia o le Matagaluega. A, muamua o le faatuatua o tagata o le Matagaluega. A, lua, o le fealofani i totonu o le Matagaluega. Amen. Te iloa e, e le, o le upu moni a le Atua, e le faalialia ai se fia vavale o se tagata. Ia tulou pe ua tau, a, tau sese, e, e le, e le fia, e le faalialia ai ia, ia ni uiga tuai o se tagata. Amene. A, a, a oo ona tatou fanau fouina ma tatou iloa lo tatou valaauina mai le Atua, Te iloa, ona suia lea e le Atua o tatou loto. Amene. E te maua le alofa i si ou uso. Amene. O, o, o le mea lena e tau o le fealofani, o lou iloa o lou uso, ma lou alofa i lou uso. Amene. E tutusa ia te oe le, le tagata malosi ma le tagata vaivai. Amene. Ia, faasolo, ua uma le lesona. Ia, ae silasila la i matou ia le 13 fuaiupu e 32. O i le, le, i le vaega lea, o lo, o lo o faamatala ai, fai mai ia Iesu, e tusa foi le Malo o le lagi ma le tagata na toto e ia le, le fua o sinapi i lona fanua. Ia, fai mai lona fuaiupu e 32, lea fa, lea faamatala le, le fatu lea. Fai mai e titi lava ia i fua o laau uma. O lea e tautala i le, le, le fatu o sinapi, lea foi fa, fa, faatusa e Iesu le faatuatua. A, fai mai a le, a, o le faatuatua e pei o le fatu o sinapi. A, ae a oo ina tupu e ola, le, a lea foi ua faatusa e Iesu le a foi le, le Malo o le lagi. Ia, o, o le Malo o le lagi, o lena ua ia te oe ma, ma ia te au. A le faamatalaga la a Iesu, fai mai e titi lava ia i fua o laau uma, pe a uma ona tupu, po o le, po o le uiga o le, o le faamatalaga a le Tusi Paia, a uma toto, a, e le faapea e toto ia ma tupu ai lava i le aso e tasi. Leai, e take time. A, e, e takes years ia po o, a, masina, tausaga. Ia le, ia le laau lea tupu, o le mafuaaga lea fai mai Iesu, pe a uma ona tupu, e sili ia i laau afi. A, e iu ina fai ma laau tele, e omai ai manufelelei ma latou momoe i ona la. Amen. E, o le, o le tupu o le, o le tagata o le Atua. A, o e amata mai lava i se mea itiiti po o se fatu itiiti. Ae a oo ina tupu ma tupu ma tupu, e avea ma laau tele. Amene. Ia o le, o le laau a le mafea. Amene. Toe tiakono la e maua mai tiakono. Ae fai mai le, fai mai le Tusi Paia i le taeao lenei, o le taua o le, o le fatu itiiti lena, Ua tupu, a, avea ma laau tele, fai mai ua omai manufelelei ma latou momoe ona la. O le, mai foi le, i le faamoemoe lea ua ia te i tatou i le ola faavavau, lea e mafua ai ona avea i tatou ma laau ua tupu auauala. O le, o le uiga o lau, o lau faamatalaga, ana, ana leai le ola e faavavau, a, e le mafai ona e tupu i totonu o le Ekalesia. A, ma tatou ola i totonu o le Ekalesia. O le, o le ola faaleagaga lea ou te tautala i le, i le taeao lenei. Aua a le suia le olaga faaletino i le ola faaleagaga, e afio mai Iesu o tatou ua o le mea e tasi. A lea la a tuufaatasi le lesona i le taeao lenei, le o, o tagata e tausi Sapati, o tagata e usitai i le finagalo o le Atua, o tagata amiotonu. Amen. O, o, o tagata amiotonu la, o tagata e, e tupu le fiafia i afioga a le Atua. e aai ai. A e le fiafia i taumafa ma ai afioga a le Atua, e tatou te le maua foi le malosi. Ia, o le taua lena o tatou aso lulu. O le mea sili lea ua ou toe manatua atu i i. A faapea le tumu o aso lulu a tatou i sa, pei ona, pei ona tumu o Sapati, te iloa ua pama uma lava Arasi tatou. Amen. Ae e foliga mai o le o le aso lulu, e iloa ai, e le iloa le Sapati. Aisea? O le a le mafuaaga e le iloa ai le Sapati lou lou pama ma le ma le avasi? E mafua ona fai atu e le iloa le Sapati leaga e o le Sapati e leai lava se isi mea e te alu ai. O le lotu. A o le aso lulu, a mea lea, o le, o le aso lulu, te iloa, e tele foi mea e fai. Ae a oo la ina e faasili mea, a mea lea, i le aso lulu, te iloa, e vave lava ona toe sui foi lou pama i le, i le valeti. Ae o le taua o le tagata amiotonu le tagata tausi Sapati lea e tautala ai le Tusi Paia, o le tagata e ai le Afioga a le Atua. Na tatalo i le Atua i le lesona i le taeao lenei, aua ne i nofo mai se tagata e mafua ona le sau i le aso Lulu, a, ua fefe faalogo i le Afioga a le Atua. O le a le, o le a le uiga o le fefe faalogo? E, o isi taimi pei ua taumamafa upu o le, taumamafa atu fai lauga ona e fefe le sau. Ona e te manatu la e lauga atu ia te oe. Te iloa ua fai e le tiapolo le mea leaga i lou mafaufau. Aua e te sau e te faalogo i le Afioga a le Atua. Amene. Ae o le taua ia tatou iloa i le Sapati lenei, e mafua ona tau e le Atua tatou tagata amiotonu ma tupu le amiotonu a le Atua, o tatou fiafia i le Afioga a le Atua. Lua, e matua soifua pe ola ua ola faaleagaga. A, ua soifua i le soifuaga faaleagaga. Amene. Ua suia le tagata tuai, a ua fai ma tagata fou. O le isi vaega taua o le tagata amiotonu lea, ua tupu le iloa o le Atua. Amene. Ua tupu le iloa o le Atua. E faapea, o le a le, o le uiga o le tupu o le iloa o le Atua? Te iloa, sa, sa faanenefu. A, sa e le fiafia i le tele o mea e fai, sa e muimui i le tele o mea e fai, ae a oo na, na e iloa lelei le Atua, ona e tuu loa lea, e pule le Atua. O le mea lena e tau o le iloa lelei o le Atua, o le tuu e fai le finagalo o le Atua. Pe tatou te fiafia i ai, pe tatou te le fiafia i ai, e fai lava le mea e finagalo ai le Atua. Ona o le a? O le manuia o galuega a le Atua. Ia, ma le, ma le vaega mulimuli, te iloa, o le tagata amiotonu e tupu lava le manuia. Po o fea le mea e i ai, e manuia lava. Amene. O le tagata tausi Sapati moni lena. E pei lava o le pese le, o le Salamo le 92, o le viiga ma le pese i le aso Sapati. E iloa la tagata tausi Sapati, e iloa i le amiotonu. Ae a oo ina tatou maua le amiotonu lena, te iloa e faamanuia le Atua i mea e alu ai le tagata amiotonu. Aisea? Leaga e oo lava ina ulu sina e fua mai lava. Amene. O fea la mea e fealuai ai tagata amiotonu lena? E fealuai lava ma le faamanuiaga a le Atua i luga ia te ia. Ia, Salamo lea, fuaiupu lea e 14, lea na ou siitia. A oo ana ulu sina, amene a, latou te fua mai lava. Te iloa, te le i taitai. E ala ni sina o, a, te le iloa po o le a le mea ua ala ai na sina. Ae, ae te le i taitai. A, o, o, o le mea, o le mea foi lena lea na, na, na momoe ai ia, ia, ia manu ma pe, pe tau, tau, a, faa, taumafai foi lele faamua, faapea manu o Ua ou matua. Se i taitai. A mea lea, e, o, o lona uiga, e le, e le fetau, e le fetau ia au na mea, na lea ou te talavou. E le, e le fetau foi ia Tuataua. Leaga lea, o lea e, e, a mea lea, o, o lea tatou te talavou. Ae, te vaai foi lea i le upu a le Tusi Paia. A A oo ana ulusina, e fua mai. Amen. Lona uiga, e oo ana matua matua, e oo ana tau, na tootoo mai pe toso mai le wheelchair, e fua mai ai. Fai mai e malolosi ma lauolaola i latou. Fai mai loa le foi o le fuaiupu mulimuli o le Salamo lea 92, ina ia iloa ai. A se i tatou faitau faatasi faamolemole, faitau. Ina ia iloa ai e totogia, o lou ava ia, e le o ia te ia foi se atuiaga. Fai mai le Salamo. Te iloa, ona o tatou, a o le mea lea e manao le Atua ina ia iloa ai o Ieova e tonu ia. Amene. O lou valaauina ma lou valaauina, o le valaauina mai le Atua. Mafua na tatou auauna ma tatou tautua ia le Atua i totonu o Lana galuega ma le upu moni, tatou faia mea silisili. E le ona o se tatou viiga ma ia tauleleia ia tatou tagata, ae fai mai ina ia iloa ai o Ieova e tonu ia. O lou papa ia, e le o ia te ia, amene, a, se amioleaga. Amen. O le, o le Atua o le amiotonu, e le o se amioleaga. Lona uiga, a oo ina avea i tatou ma fanau a le Atua, ia ma tagata o le Atua, e tatau foi ona avea i tatou, ia tatou tauaveina le amiotonu lea a le Atua, seia o le aso e afio mai ai tatou Alii Iesu. Amene. Ua mai loa lau faitau faaiu o le tatou lesona. Faafetai le Atua i lenei taeao, avea lau Afioga e faasoa ma tufa ina ia mafai ona matou iloa lelei a o soifua ma ola matou te auauna ma matou faatali atu i le aso e te afio mai ai. Ia avea i matou o tagata amiotonu e tupu, olaola, ia totoina i totonu o le gata o lou malu a o ou lotoa, ina ia matou ola i le lalolagi ina ua i ai le faamoemoe i le lagi ma le ola e faavavau le aso e te afio mai ai. Faamanuia lenei Matagaluega ma i matou uma lava i lalo ifo o lenei malu.